Moni nonse, takulandirani pano pa Tilankhuleni Ambuye. Muliso ndine Deacon Justin Malewezi Jr. kuchokera ku Liverpool Diocese, United Kingdom. Lero pa 25 July 2025, lero ndi chaka cha Yakobe mpostoli woyera. Mawu oyamba a m'buku la mkalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto akuchokera mutu 4 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 15. Owerenga mawuwa ndi abambo Henry Mutholowa kuchokera ku St. Teresa Parish, Diocese ya Nottingham. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto, chapter 4 kuyamba ndime ya 7 mpaka 15. Abale, koma ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse, koma osaphinjidwa. Tikuthedwa nzeru, koma osataya mtima. Adani akutizunza, koma sitisowa wotithandiza. Akutigwetsa pansi, koma sitikugonja. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uonekenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse ngakhale tili moyo, tikuperekedwa ku imfa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uonekenso m'matupi athu amene amafa. Motero ife timaperekedwa ku imfa, koma chimenechi chimakupatsani moyo. Malemba akuti, tidakhulupirira n'chifukwa chake tidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima omwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula. Pakuti tikudziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa adzatiukitsanso ife pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule, ndipo kuti monga momwe anthu olandira madalitso a Mulungu akunka nachulukirachulukira, momwenso othokoza Mulungu achulukirechulukire ndi kumchitira ulemu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu wa 20 kuyambira ndime ya 20 mpakana 27. Pambuyo pake mkazi wa Zebedeyo anadza ndi ana ake kwa Yesu, namugwadira kuti ampemphe kanthu. Yesu adamufunsa kuti, "Amayi, kodi muli ndi mawu?" Iye adayankha kuti, "Ndimati mulonjeze kuti mu ufumu wanu ana anga awiriwa adzakhale wina kudzanja lanu lamanja, wina kudzanja lanu lamanzere." Koma Yesu adayankha kuti, "Simukudziwa zimene mukupempha. Kodi inu mungathe kumwa nawo chikho cha masautso chimene ndikudzamwera ine?" Iwo aja adayankha kuti, "Inde, tingathe." Apo Yesu adati, "Chabwino, mudzamwa nawo chikho changacho. Koma ineyo si udindo wanga kusankha munthu kuti akhale ku dzanja langa lamanja kapena ku dzanja langa lamanzere. Atate ndiwo adzapereke malo amenewa
kwa amene Atatewo awakonzera. Pamene khumi ena aja adamva zimenezi, adapsera mtima abale awiri aja. Koma Yesu adawayitana ophunzira akewo nawawuza kuti, mukudziwa kuti olamulira amadyera anthu awo masuku pamutu. Akuluakulu awonso amaonetsadi mphamvu zawo pa anthu awo. Koma pakati pa inu zisatero ayi. Aliyense ofuna kukhala mkulu pakati panu akhale mtumiki wanu, ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati panu akhale kapolo wanu. Chitani monga mmene adachitira Mwana wa Munthu. Adabwera osati kuti ena adzamtumikire ayi, koma kuti iyeyo adzatumikire anthu ndi kupereka moyo wake kuti awombole anthu ochuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nthawi ya zisankho ngati ino, kuzipaniku kumakhala kukambirana, kufunafuna maudindo apatsogolo, kumakhala kutumikira kuti mwina patsogolopo zikayenda bwino adzawaganizire mpando. Nthawi iyi ya Yesu zinali chimodzimodzi. Pa nthawi iyi Ayuda amalamuliridwa mozunzika ndi boma la Aroma, ndipo anali ndi chiyembekezo chachikulu choti mpulumutsi adzabwera kudzawawombola. Mpulumutsiyu amamutchula kuti Mesiya, ndipo iwo amaganiza kuti adzakhala wankhondo wamphamvu ochokera m'banja la ufumu wa Davide. Ndipo kubwera kwa Yesu kwa iwo, maganizo awo anali okuti Yesu ngati alidi Mesiya awagonjetsa Aroma ndi kukhazikitsa ulamuliro wake watsopano. Ophunzira a Yesu nawonso amaganiza chimodzimodzi. Ichi ndi chifukwa chake nthawi zingapo amalimbirana kukhala naye pafupi Yesu, chifukwa amaganiza kuti Yesu akadzakhazikitsa ulamuliro wake adzakhala naye pafupi pa mpando wa ufumu wa ulemerero kulamulira. Mawu a Mthenga Wabwino tawerenga lero akutiuza kuti mkazi wa Zebediyo adadza ndi ana ake kwa Yesu namugwadira kuti ampemphe kanthu. Awa anali amayi a Yakobe ndi Yohane. Izi adapanga ophunzira a Yesu ali apo akuwaona. Limeneli linali pempho la ulamuliro waukulu, maudindo aulemu ndi mphamvu okhala wachiwiri kwa Yesu. Mwina tikhoza kunena kuti amakapempha uvaisi wa ana awo wonse awiri. Yakobe ndi Yohane osawadzudzula amayi awo, ndiye kuti mwina nawonso amagwirizana nazo za pempho limeneli. Iwo mwina amaganiza ndithu kuti akawachotsa Aroma ndi kubweretsa ulamuliro watsopano adzakhala pa mpando wa ulamuliro. Amaganiza kuti ufumu wa Mulungu ndiye umenewu. Ichi nchifukwa chake Yesu anawawuza kuti simukudziwa zimene mukupempha. Kodi inu mungathe kumwa nawo chikho cha masautso chimene ndidzamwera ine? Yesu amatanthauza mazunzo ake a imfa yapamtanda, ngati chikho kapena nsembe yoperekedwa mwa iye kuti akhazikitse ufumu wa Mulungu. Izi zinali zovuta kumvetsetsa pa nthawiyo kwa ophunzira ake ndi anthu ena, koma kwenikweni kwa Ayuda. Komabe patsogolo atauka kwa akufa, Mzimu Woyera unabwera ndi kutsekula mitima yawo, ndipo anamvetsetsadi ndi kuyamba kulalikira mwamphamvu
ena mwa iwo adalemba mawu a uthenga wabwino ngati amene tawerengawa. Analemba mawuwa chifukwa anamvetsetsa, koma kumvetsetsako kunabwera patsogolo osati pa nthawi imene tawerenga mawu alerowa. Ndiye pamene akufunsa kuti kodi inu mungathe kumwa nawo chikho cha masautso chimene ndidzamwere ine? Yakobe ndi Yohane mwina mwa umunthu anayankha, inde tingathe. Apo Yesu adati, chabwino, mudzamwa nawo chikho chimenechi. Ndipo zinali zoona. Patsogolo Yakobe ndi Yohane anaona mazunzo chifukwa cha Chikhristu chawo. Motero ndithu ali mu ufumu wa Mulungu kumwamba, koma simene amaganizira pa nthawi imeneyo mene amayi awo amapempha. Kodi pa nthawiyo akanadziwa kuti amayiwo akupempha kuti anawo adzazunzidwe mpaka imfa, anakapempha? Ichi ndi chifukwa chake Yesu anati, simukudziwa zimene mukupempha. Tinene mobwerenza pakuti ulalikiro wa sabata yonse ino wagona pa mawu ofotokoza za ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu uli pamene Mulungu wakhazikika ndi kulamulira, uli kumwamba kumene Mulungu wakhazikika ndiponso akulamulira. Ulinso pansi pano mu mitima yathu, imene ife tikumulola kukhazikika ndi kutilamulira. Zimayenera Yesu kubwera pa dziko lapansi kudzagonjetsa uchimo wathu, kuti ifenso tikhale ndi mwayi woti Mulungu akhoza kukhazikika ndi kulamulira mwa ife. Yesu akufotokozera onse chinsinsi cha udindo wa ufumu wa Mulungu. Akuti monga amene iyeyo anachitira, aliyense ofuna kukhala mkulu pakati pawo akhale mtumiki wawo, ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati pawo akhale kapolo wawo. Yesu, mfumu ya mafumu, mphamvu zonse mwa iye, anadzichepetsa, kubadwa mwana, kukula motumikira anthu, kutionetsa chikondi chachikulu pakutifera. Abale, ngati Mulungu wakhazikika ndi kulamulira mu mitima yathu, ngati ufumu wa Mulungu uli mwa ifedi, tiyenera kutumikira ena modzichepetsa ndi mwachikondi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.